Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua bulai enggau aku Sima Tawil. Kitai ngepunka berita ngalih hari tu enggau Yayasan Jantung Sarawak deka ngatur Hari Jantung Sedunya 2022 di Kaunsil Mengeri Kuching Selatan MBKS Kuching kena 25 September tu ila. Sapit Premier Sarawak ke mega Sapit Chairman Yayasan Jantung Sarawak, Dato Seri Profesor Dato Sim Kui Hian madah, Pengerami tu ke diatur baru berambaika leka jaku Use a Heart for Every Heart sepengudah dua taun tejanggal ketegal pandemik Covid 19. And for World Heart Day this year, I mean our our patch, our chairman is our governor. I mean he he has we have invited him to to come with us to walk a mile. Yeah, and the registration for walk a mile is is 10 ringgit because I mean we have to give you T-shirts, we have to give you lucky draw, we have to give you so many things. We have to give balloon, we have to give breakfast. So $10 registration fees is actually is more of token rather than actually. And then Ba aum media di Kuching kena hari Tiga iya madah, mayuh bengkah program bekaul enggau pengerai deka digaga maya nya ila. Iya ke mega Menteri Pengerai Mensia Mayuh Pengawa Berumah enggau Kaunsil Kandang Menua Sarawak bela madah ke Yayasan Jantung Sarawak besaup enggau Universiti Teknologi Swinburne ngatur pekit kartun and doodle beserimbai enggau Hari Jantung Sedunya. Ku iya, pekit tu dibagi ngagai tiga kategori iya nya nembiak sekula primari, sekula sekondari enggau universiti tauka kolej. This year, apart from the walk a mile, we have very special, which is Swinburne University. They have this cartoon and doodles, yeah, doodle arts, and which is art competition because we basically want to get the young people to come in. As you all know that our heart disease started when we are 10 years teenagers, not because when you're 40, 50. By 40, 50 it's so badly blocked that that's why it's just you discover. But I mean when you're teenagers you start having artery block, and we know that from the autopsy. The people that have a motor car accident, when we do autopsy, then that's why you find that the artery start getting blocked. Berita diteruskan enggau Opis Menteri Betanam Betupi Moden enggau Pemansang Kandang Menua Sarawak MADRAD deka nempa mayuh agi rebak baru ngawal diri ba sektor betanam betupi moden. Menteri Opisnya Dato Seri Dr. Stephen Rundi Utom madah pengawa berkena ke teknologi moden ulih nyungkak ke asil tanam kelimpah tikas pemanah utai tanam. Ia madah kenya mega sebagai cara deka nentu ke barang pemakai di Sarawak cukup nyerumba isu pengelikun pemakai ke bela ditapi di selampur dunia. Maya berjalai ke pengawal yang ngagai ladang hidroponik enggau fertigasi di Semariang, Kuching, kena hari Tiga, Dato' Seri Dr. Stephen madah sidak semampai bersedia ngembing lalu nyaup rebak baru ba pengawal bertanam betupi moden. Tapi bagi saya yang penting adalah kita dapat merhatikan anak-anak muda yang mempunyai inisiatif yang melakukannya secara usaha sendiri dan sebagainya. Mereka ini harus bukan saja dibimbing dari segi pengetahuan, juga harus diberikan to facilitate how whatever means we can assist them. Di sini LCDB telah pun memberikan assistance untuk beliau menambahkan lagi. Kawasan ini lebih kurang 1.5 acres. Memanglah kecil kawasan ini, tetapi dapat kita dan beliau juga dapat mempelajari bagaimana daripada pengalaman tersebut mungkin dia akan membesarkan lagi kawasan yang lain dan juga bersama rakan-rakan yang lain mungkin dapat menambahkan volume supply untuk bukan sahaja untuk tempatan tapi masa akan datang untuk kita ekspor. Nangkan kenya orang ke Bempu Ladang Zaidi Jamil maya dirandau media madah ke yang mega bersedia nyikap dirinya di sebagai hari pengeluar barang pemakai bersih manggai 2030 baka ti udah diperansang Dato Seri Dato Stephen. And then bagi saya nya sengaja madah macam ya untuk beri cabaran kepada saya. Okay. Nya madah okay Zaidi. Okay daripada 1.5 acre gini you nak build up build up. Sik semestinya tempat tu, kita mesti cari tempat lain. Tapi dengan satu sistem yang with cost saving dan sistem yang canggih macam IoT, sensor system supaya dapat membantu. Sebab dengan new system ya, nya satunya dapat mengurangkan tenaga pekerja and then menambahkan yield pengeluaran. Tapi dalam masa yang sama kita dapat mengurangkan kos dan sikit lagi kita dapat berjual direct dengan komuniti kita. Jadi kita sik terlalu berharap dengan pemborong. Ngalih ngagai berita di Daro. Kaban Kunsil Negeri ADUN Daro Safi'i Ahmad madah ke projek ngaga masjid baru Kampung Penasu ke berungkus 1.46 juta ringgit udah berengkah digagak lalu dipelabak ke tembu bulan Julai 2023. Ku iya, projek tu udah dikemendar ke Premier Sarawak, Dato' Petinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Dato' Abang Openg nengah agih belanja projek rakyat. Ya, Alhamdulillah, hari ini kita telah pun mengadakan majlis serah tapak bagi projek rakyat Yang Berhormat Premier, iaitu Bina Baru Masjid Kampung Penasu yang kita sudah maklumkan telah pun diluluskan oleh Berhormat Premier sebelum ini dan projek yang bernilai 1.45 juta, 1.46 juta lah akan bermula secara rasminya pada esok hari dan insyaAllah ianya akan siap bagi tempoh 12 bulan. Dan apa yang kita hari ini juga pengisiannya kita adalah bersama-sama pihak Jabatan Tanah Sabi dan pihak Jabatan Agama Islam bahagian Mukah daerah Daro untuk sama-sama melaksanakan apa dipanggil sebagai penentuan arah kiblat dan dengan adanya teknologi yang terbaru kini ialah kita dapat memastikan bahawa arah kiblat bagi masjid itu akan berada di kedudukan yang betul. Yang bercakap bunyinya udah aum Komiti Pemansang Masjid Kampung Penasu di Balai Mensia Mayuh Penasu kena hari 2 tu tadi. Ku iya, projek ngagak masjid barunya dikena ganti masjid lama. Ke udah jai kelimpah digagak bak dur ke likun lagi. Berebak Penghulu Kampung Penasu Keria Rabi'i ngenatai ke pengagati serta berterima kasih ngagai Premier Sarawak ke projek masjid barunya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, saya Penghulu Keria bin Rabi'i mewakili penduduk Kampung Penasu mengucapkan berbanyak terima kasih kepada Premier Sarawak kerana meluluskan projek yang terbesar ini bagi orang Kampung Penasu dan projek ini lah yang ditunggu-tunggukan penduduk Kampung Penasu hingga hari ini. Saya mengucapkan Alhamdulillah dan bersyukur kerana projek ini telah diluluskan dengan sepenuhnya dan projek ini akan dibinakan mulai esok hari dan seterusnya. Saya harap projek ini akan berjalan dengan lancarnya hingga siap. Kelimpah ari nya, Tuai Orang Induk Kampung Penasu, Anidah Isa belak ngarap ke projek ngagak masjidnya berjalan ngemujur lalu nitiah ke atur ke udah ditetap ke. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Puan Anida binti Isa, Ketua Wanita Kampung Penasu dan Wakil Warga Kampung Penasu mengucapkan terima kasih yang tidak terhingga kepada Yang Amat Berhormat Premier, Yang Amat Berhormat Premier Sarawak dan Yang Berhormat Safi'i bin Haji Ahmad kerana telah menghadiahkan masjid yang ditunggu-tunggu oleh warga Kampung Penasu. Kami mengharapkan supayanya sukses dan cepat siap dan berjalan lancar. Diatu kita bab berita di Miri. Projek air menua pesisir bab area Siwa ngagai jalai Nebian Tasik Miri kaum Kampung Sinau Hilir ke berungkus urung 39 juta ringgit. Diatu benung dilangkar. Engineer Air Sitak Miri Fadil Kawi Mada, projek air itu sudah dikemendar ke Perintah Besar dengan Upis Menteri Pemansang Menua Pesisir KPLB. Lalu Upis Menteri Air Menua Pesisir Sarawak jadi agensi pengatur. Ku iya, projek tu yang kaum pengawal masang paip baru, paip submarine, tangki tikas tinggi ngau stesen pump booster. Yang madah bunyinya bawa media di Upis Jebab Sitak Miri. kena Hari Dua tu tadi. Aum media nya dikena meri penerang bekaul enggau isu nadai ai ke diripotka sida ke diau di Kampung Sinop Hilir. Berita diteruska enggau pengerami Hari Sarawak ti deka disambut kena Hari Lima tu mandangka mensia mayuh bela gagit ngitang menira Sarawak. Sida ke diau di Kampung Tupong mega enda tinggal ngatur program niki ke menira kena Hari Tiga. Penghulu Kampung Tupong Batu, Ramdan Putit ti ngarika Datuk Bandar Dewan Bandaraya Kuching Utara DBKU, Datuk Junaidi Reduan, Madah iya ngarapka mensia mayuh ari genturung pendiau bukai bela sama ngerami ngintu Hari Sarawak. Yang memberi idea untuk kita menggantungkan bendera sempena Hari Kemerdekaan Sarawak untuk memberi semangat kesedaran tentang perjuangan kemerdekaan negeri Sarawak. Lumba elektronik tauka e-sport diatu nyadi platform ke besai reti ba pengawa ngemansangka rebak baru. Sapit Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang Satu, Dato Sebastian Ting Chiew Hiew madah e-sport tu mega ulih nyungkakka pengelandik raban nembiak. Ngambika chunto Mobile Legend Miri Tournament, ku iya, program nya tau bendar nempa awak raban penyereta ke baru bela ngambi bagi ba lumba elektronik betikas besai. We have two competitions before, Mobile Legend Bang Bang 1 and 2, but because of COVID lah, 2020 and 2021, we stopped. So this probably will be the third time. The first one was 2018，第一次是2018年了哈，那时候第一次也是在这边哈，啊，我的好朋友啊，Brother Alan 会知道。第二次也是2019年会在这边呢，2020跟2021啊，疫情的事情啊，我们就没举办了哈。Because of COVID lah, for the year 2020 and 2021, we did not have this Mobile Legend Bang Bang. Yeah. This competition has always been very popular among our young people. Yeah. Iya bejaku munyi nya maya Mobile Legend Miri Tournament 2022 di Bintang Megamall New Wing Miri Empai Lama. Ba program nya sida ke menang lumur satu dipegai Baikdo Rafi ti bulih perais enggau mata duit RM2,000 lalu lumur dua dipegai Mekti Banana bulih RM1,000 enggau lumur tiga dipegai tim Rahasia bulih RM500. Naka tu dulu edisi ngalih hari boleh ngaku Sima Tawil. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkau ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS channel di YouTube. UKAS, #bekunsi penerang ke amat. Selamat ngalih hari.